Mbuya mono sana omwanchi omuria b'etaseni kia Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya erinde ngomanyie naro yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. Dotindizitv.net. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatanere Joshua Auta. Ikaransa oike, erinde ng'omanye ase enchera y'obweng'e. Chingaki toroche chitariki 29 chia omotienyi o getano chia kera omwaka, nerituko riogochengera obochenu ase abasubati ane mono baria bagotwa. Nigo omoyega oyio ogendete koenekigwa ase ekaunti ya Kisii ase ensemo eria ya Marani. Ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ase ogendete koragwa n'omowomen rep bw'ecounty ya Kisii, Doris Aburi. Omwanchi omoria gotigana nayio, boigo nigo toroche omorai bw'ense Doctor William Ruto agendete koraa egeikaro ase omobagani oyomo ime y'omochie o Nairobi ase okoenekia buna ngokinia are uchumi ya Kenya Goetera obotumeki bw'emetandao y'ekerero. Naboigo, magega y'ogotwara egeikaro ababwatani korwa ase ekiama gia ODM nigo bamorusirie omokonyi bw'omogavana bw'ecounty ya Siaya William Odor korwa ase ekiama ekio ase keria bagoteba buna tabwateti machiko y'ekiama ekio. Omogavana bw'ecounty ya Trans Nzoia George Natembeya nigo abeire kakoigora egetaseni kia Chigari ase chinsemo echio magega y'okong'usana na gotoka naboigo gosiekwa. Boigo ase chinsemo chinde nigo toroche kobwatikana nogokina kw'amagori y'ebinto aa. Nigo abamenyi baria bare ang'e nomobaga o Tanzania baimokirie egetambokero naboigo koenda kogora ebinto korwa ase chinsemo chiria chia Tanzania. Omwanchi omoria tosika tonyegera koirana ande ase egeka egeke kere bosio erinde ngomanyie amange. Ingochaka kegima omwanchi omorie nigo ngochakera ekaunti ya Kisii ase ngokomanya buna chitariki 49 chitariki 49 chiomotienyi o gatano o kera omwaka nerituko riogochengera obochenu ase abasubati baria bagotwa Ase ekaunti ya Kisii nigo omoyega oyio ogenderete ase chinsemo chiria chia Marani ime ya Kitutu Chache North ase bagenderete koragwa nomo Women Rep Doris Aburi. Gokwana korwa chinsemo echio nigo abagakoera buna nigo abanyaroka abange babeire bakounererigwa ande mono baria babeire bagotibongwa ase batari konyora oboene. Korende nigo abagakoboria ababwatani ao gwesokia ase obonge naboigo koenekia buna ngosira bare omwana omonyaroka. Unaona hapa tuko na walemavu, kazi ya mama county huwa anazunguka every constituency ndio napata kujua ni nini hawa watu wetu wanapitia. At the same time hawa ni wazazi, wazazi watakwambia watoto wao wako na shida ya teen pregnancy, mtoto amepata mtoto halafu uh, effects bado za FGM ziko hapa kwa wingi. Defilement, mzazi anaenda kuripoti kwa polisi mtoto wake amekuwa defiled, kushinda huyo victim ashikwe, mzazi ndiye anaulizwa kwa nini wewe huko unachunga watoto hawa. Wazazi wako hapa Kisii watakwambia hakuna kesi ya defilement inakuwa taken serious. Sasa mpaka defilement Kisii imekuwa ni kama salamu tu, mtu anakusalimia, alafu chang'aa iko kwa wingi. Vijana hawaendi shule, vijana hawaendi kazi, wanapata hii chang'aa inauzwa kila pale, hata bangi. Mimi naona mtu hivi ameketi anavuta na hakuna Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo agendete koraa egeikaro ime y'omobagani oyomo ase omochie o Nairobi erio gokwanera buna ense ya Kenya ebwenerete kogacha enibo. Gokwana korwa ase chinsemo echio nigo abagakoeneki buna obotumeki bw'emetandao y'ekerero mbochi koba obw'eng'encho mono ande mono ase okonyorera abasae amabaga y'emeremo naboigo gokinia uchumi eyio erarete enibo enyinge ase ense ya Kenya. That will direct public and private investments towards competitive efficiencies, increasing employment, creating wealth, and making sure that we are less vulnerable as a continent. A major enabler of continental economic takeoff, requiring considerable investment is infrastructure. Low infrastructure connectivity is a serious impediment of our ambition to realize Africa's full trade and economic growth potential. Consequently, this dialogue provides the perfect occasion to align government and private sector complementarity with the colossal demand for port, rail, road, and air transport, power and energy, as well as information communication and technology infrastructure. Here is the opportunity in more detail. With appropriate levels of connectivity, Africa's digital economy is projected at US dollars 180 billion by 2025, or 5.2% of the continent's GDP. That's just technology. And US dollars 720 billion by 2050, or 8.5% of African GDP. Maiga yogotwara egeikaro nigo ababwatani b'ekiama gia ODM ime ekaunti ya Siaya babere bakomorusia omokonyi bw'omogavana bw'ekaunti yo William Odur korwa ase ekiama ekio. Koreng'ana na barobwo nigo Odur abeire gakwebwatani na amang'ana ya UDA nabo igo kogenda mamincha ne katiba. Bakoragwa n'omonyakerogo bw'ekiama ekio ime ekaunti eyo Walter Okello nigo bamoganirie Odur gwetigia emeremo ase korende eng'ana eyo erachi gokwanerwa ase ebunge y'ekaunti eyo nabo igo gosonsora omochando oyo. Of a few officials of the county government opting to prosecute unsubstantiated claims in the media instead of exploring the available dispute resolution mechanisms within the party. Such officials are therefore deemed to be working in cahoots with the UDA party and are therefore no longer recognized as members of the ODM party. It is clear that they are agents of instability and confusion sent to distract the governor from delivering his agenda for the people of Siaya. This meeting, therefore, has unanimously resolved that the Siaya County Deputy Governor be compelled to resign from his position as the DG since he no longer subscribes to the ideals and aspirations of the party. The meeting has therefore resolved that he be expelled and is hereby expelled from the ODM party membership, a process that will be initiated right from the branch, taking effect. Omogavana bw'ekaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nigo arure gekure getindi ase abanto bagendete koburukania obokoreri ase getaseni gie chigari gia Kitale. Aniga agocha amaga yokong'usana na koenekigwa ase airerete getaseni ekio gosiekwa. Gokwana Natembeya chingaki are koigora egetaseni ekio boya nigo amochirie abanasiasa babeire bakwebwaterani nokoburukana okwo asaganire abanyanyimbo koimokia egetambokero kebwenerete. Jambo la muhimu ambalo ningependa kuhakikishia ni kwamba tukitoka hapa siku ya leo hakutakuwa na ujanja tena katika hii state. Mambo yatafanyika kwa misingi mizuri, mambo yatafanyika kwa mambo ya sheria. Hakuna tena mwananchi wa Kenya atakuja kuteswa na kunyanyasa na mwananchi mwingine, na sheria inaangalia hiyo maneno yanakwisha leo. Kila mtu ambaye anakuja kutafuta riziki yake hapa, bora afuate haki, atalindwa na serikali. Omokomishona bw'ekaunti ya Garissa Boaz Cherotich nigo arure gekure getindi ase aborokigwa bari bagoita aborokia chingaki chiobokoreri bwabo. Aya nigo agocha maiga y'omworokigwa oyomo gotigera omworokia chingoma chintindi maiga yogotaka komanya ningi atanya gochera esukuru gesa chisukuru chigorwa. Cherotich bono nigo aboririe abaibori kobwaterana ase okoeneke buna abana babo mbabwate chimbwa chingiya. Juzi tumekuwa na kisa moja katika Garissa town ambapo mwalimu mmoja mwanamke, madam mmoja ambaye alikuwa darasani anafunza, alipikwa na mwanafunzi wa class 6. Hiyo ni aibu kubwa sana. Na tulichukua hatua tukashika wazazi tukaweka ndani ili tukuonyesha kwamba sheria lazima ifanye kazi. Lakini hata hivyo hatuwezi tukakubali walimu kudhulumiwa, walimu kufukuzwa, walimu kutishwa. Hapa Kalmagala Secondary School head teacher alifurushwa mpaka akapigwa transfer. Huko Alinjukur kuna principal moja ambaye imesemekana kwamba atoke huko, lakini tumesema kwamba walimu wetu lazima tuwatunze, tuwapatie nafasi waweze kufunza ili tuweze kuimarisha maneno ya matokeo ya examinations yetu, kwa sababu exams ile matokeo ya exams bado iko chini kabisa, na kwa hivyo hilo ndio ile jambo ningependa kuomba viongozi pamoja na wakaaji tushirikiane. Kobwatikana nogokina kwa magori y'ebinto ase ense ya Kenya, abakenya bari bamenyete ang'e n'omubaga o Tanzania nigo baimokiri egetambukero nabo igo gosoa chinsemo chiri chia Tanzania ase okogora ebinto bierigori ria ense kegima. Okwana abonchereria korwa ase chinsemo echio nigo baere buna nigo obonchereria bwabo bwairanire ense ase baboria serikali ya Kenya koimokia egetambukero kebwenete nabo igo korusia uchumi ya Kenya ase baoboire gochi gosieka obonchereria bwabo. Unaona, inabidi sasa ukimbililie mahali unaona iko afadhali kwa maisha ya mwananchi ya kawaida. Bei ya vyombo au bei ya bidhaa hailingani huku na huku, inatofautiana sana. Kwa hiyo tunakwenda mahali ambapo tunaona kuna mteremko, hatuendi mahali ambapo kuna mlima. Lakini wacha tuseme mambo ni magumu. Kama serikali ingeweza kulinganisha bidhaa za kule na za huku ili ziwe bei moja, naona ingekuwa ni afadhali. Kinachosababisha labda upande wa Tanzania ikaonekana maisha ni mepesi kidogo kwa Wakenya ni kwa sababu ya baadhi ya bidhaa. Tunakuwa kwamba tunaumia sana, lakini pande ya Tanzania tunaona uchumi iko kidogo sana, uchumi iko at least iko inatupatia favor kidogo, na pia tena tunakuwa tuko na tumeafektika kwa sababu pia change money. Abamenye korwa ase kaunti ya Narok nigo banyorire amaigerio igoro y'oborwaire bwa kansa. Enyagitari ya Medikata bakobwaterana ne kanisa ya New Seventh Day Adventist nigo bakorire oboringoria ase babakorwa obosemi kegima naki abamenyi b'ensemo eyo babwenete gwetanga n'oborwaire obwo. Mimi mwenyewe nimefanyiwa screening, something that takes so little time and it's a friendly examination. Nashukuru Mungu kwamba nimefanyiwa leo, sijaifanyiwa siku nyingine na I'm happy about it. Kila mtu ajue hali yake ya kansa. Nimepimwa matiti, nimepimwa na cervical cancer, nimepatikana niko sawa. Saa ya muhimu nashukuru, sababu masiku ya huku nyuma unakuwa mgonjwa na ujui kama uko mgonjwa. Ukienda kuenda sasa hospitali kupima unapatikana uko mgonjwa na hiyo ugonjwa imeenda mbali. Mwezi wa 5 kila mwaka tunakuwa na mwezi wa kuhamasisha washiriki kuhusu mental health, na kuanzia watoto wetu hata wakiwa shuleni, unakuta mtoto anakuwa na ugonjwa wa kiakili. Unakuta hata watoto wadogo ukiwazungumzia anakuambia niko na stress. So we've been talking about that the whole month, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa mental health, yani afya ya kiakili. Abanyanyimbo korwa sensemo ya Kajiado nigo babakonaria ebinyugwa byogotindia ase boigo babakobeka biara omukagerwa oyomo koreng'ana na barobwo nigo gwetania chichuba eriweyemo chiaba chikobekwa biara ase boigo barachikorigereria gose ebinyugwa byogotindi ngobwatibire amachiko a KEBS koreng'ana na omokomanda Daudi Rololnyokwe nigo aboria abanto kobwaterana erio koeneki mnango kora bare ebinyugwa byogotindia ase chinsemecho. Tunajua hii pombe inapelekwa kwa kwa nini kwa wines and spirits kuhusiwa wananchi, na tunaomba kweli ni pombe mbaya, na tunaomba wananchi waendelee kushirikiana na sisi tuhakikishe tumemaliza hiyo pombe ambayo ni haramu, ambayo inaweza leta madhara kwa afya ya binadamu. Ambia wale wanatengeneza hiyo ni makosa, na bado tutaendelea, na wakipatikana tutashika. Naambia pia wananchi watupe habari, tusaidiane wote tutengeneze town yetu. Na wale pia wanakunywa, tunaambia kwamba Hii pombe inatengenezwa hapa, wajue kuna pombe fake inatembea, waachane na hiyo pombe sababu pombe ni mbaya, hii pombe ni fake. Mwanchi omorigereria korwa ase oroboti oru nigo naikire omoerio bwa amang'ana amaya ase ebiro ebiga korende tosika twanyegera chikoraga chinsa ikomi ayo na amange nonyora ase enchera ya oboikeranu. Ase chinsemo chi chia emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www www.ndizitv.net. Magega ye chikamera ase okoeneki buna ebicha, naboigo eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene, nere Nyanchama Abigail. Tobe tokobwatana nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio, na inche eriane Frida Kerubo, ngokoganeria oborigereria bore obuya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Oboremi nobonda. Mwanche omorigereria timaeti nki omaete igoro y'engurue naende goikera ase amatuko aya y'ekerero, engurue ngoriegwa ere, naende engurue nigo ebwate chibesa chinyinge. Ntete nkoire boka ase omoremi oyio, erinde tosange na kwemanyia amange igoro y'oboremi bwe chingurue, ande mono ime y'omoroberio bw'oboremi nobonda, oyio ogochera botambe rituko ria Jumatatu chinsa ibere chi'amagoroba, na inche Mildred Momanyi, ase togosanga na gokwana amange. Buna riria omwanche omorigereria nagotebia ng'a chingurue nayo togosoa tonyare koba togosanga amange igoro ye chingurue echio, na omogaka araka. Igo buna oigwete amariogi ayare are magega yane na amariogi ye chingurue, ase.